Ḽa Afrika Tshipembe a ḽi ngo tou vha vhona ṅwaha wavhuḓi. Ikonomi khou kokovha nga magona ngeno mishumo i tshi ndi bva vhubvo. U ḓi tou fana na nga misi musi ṅwaha u tshi fhela, vha mahoro a polotiki vha ḓivha na zwine vha fulufhedzisa lushaka vho sedza kha ṅwaha une wa khou tevhela. We remain hopeful that as ANC, our trajectory of economic reconstruction and recovery holds better prospects of ensuring that our country gets out of these challenges. South Africans are resilient and therefore will not submit to these misfortunes without a fight. Let us stay safe during this festive season and prepare for the next year. U ṱaha COVID-19 zwo mbo ḓi tou nanisa u shaya ndinganyelo vhukati ha vhane vha vha na zwavho na vhashai. Vhuṱanzi hazwo u ḓi vhu vhona nga ano maḓuvha a dzi holodei. Vhaṅwe vha khou itela khuwelelo avho vha na ludzula uri vha kapule eneo mapfura avho vha tshi ḓikovhela na vha sina. Millions of our fellow citizens face a daunting struggle every day, and many of them will go to bed hungry tonight. They are our community too, and they need us to act like a community. So while this is a day for celebration, family and friendship, I hope it's also a day on which we all extend our thoughts and our actions to those who are going through a tough time. Our thoughts are with all those who will be spending this Christmas without their loved ones, who were lost during this difficult and unforgiving pandemic. We wish you strength as you soldier on to face what is familiar as a season of family, with your table and home short of those loved ones. We call upon all African people to share what they have, no matter how little it may be, with those who are less fortunate. The IFP wish that year 2021 can close and heal all the wounds of this year as we cross over to the new year 2022. May all the people of South Africa during the festive season take care of each other, share love, share gifts, share good memories as families. Vha mahoro vha khou itela lushaka khuwelelo ya u isa phanḓa na u tevhedza maga a tsireledzo kha coronavirus.